ülkelere yüksek lisans ve doktora yapmaya gidiyorlar. Devam gel. Gel. Abi. شكرا تركيا.